So dudu deng ketua FIFA jadi netral. Alam itu alam. Bagus. Tenang, ada dokter. Aduh. Dan GP Paniki menurunkan Rafael dan Luciano. Iya. Pertandingan